Steven. Nancy, Rolf, Rumpelstil, se sa tenut à quelle tête, c'est que tu t'étais. Oui, comme comme tiens, lopetaksimme selle komitöassyömisen või töötämisen nyt juba ära. Nyt tuleb sind panna mandariini pakkimise töötuppa. Sellepärast, et sa vaata, milliseks sa oled muutunud. Kas sa pakid kommisid pakki sisse või pakid sa neid enda sisse, ma tahaks päris teada. No? Enda ka. Jah, ja üleüldse. Seda asja siis täiesti valesti aru saanud. No, pakki sisse tuleb panna. Sina oled ju personal treeni. No ma räägin, ta ei allu minu korraldustele. Ma oleks tegin trenni! Üleüldse sõbrad on meil... See järjepidevalt tegema. Üleüldse sõbrad on meil kiire. No miks? Miks? Sellepärast, et meie oleme kolmekesi. Jõuluvana, nagu te näete, ei ole. Aga jõuluvana palus meil tervitused, kõik jõulutervitused, kogu vallale ja kogu kõigile, virtuaalselt edasi toimetada. Mina siis on virtuaalselt äkki. Kas te ei tea, mis virtuaalselt edasi toimetama? Äkki ei tea, jah. Väga raske asja. Onne, ma ei usu, et raske. Ma täna ei üldse kui midagi teha. On raske siis, ei ole raske. Kuidas see on siis? Jõuluvana nagu nii praegu siin pole. Tõsegi sa tead, et ma seda virtuaalselt kohale ei viinud. Virtuaalne tervitus. See tähendab seda, et noh, et nagu vaata, et me noh, peame nagu, et noh, see... Ega ta väga palju kaaluda ei saa. No see tähendab, et me peame nagu olema, et noh, et andma, et nagu see... Üks üldse ka väga targem praegu pole. Virtuaalne jõulutervitus tähendab seda, et me seisame ilusasti kõrvuti, naeratame... Noh, seisame kõrvuti. Nii. Tutvustame ennast, oodake kui on õige hetk. Ja nagu te näete, seisab seal üks aparaat, mille IT-mõmmi meil sinna pani. Ma vaatasin enne, mis asi see on. Nii, võt näete. Nii, ja siis me peame rääkima sinna sisse, ehk ütlema tervituse sinna sisse. See ongi virtuaalne jõulutervitus. Aga kuidas me sinna sisse kisame või? Äkki mikrofoni vaja. Mis moodi see käib? Kuidas sinna sisse? Siis me lähme sinna nagu sisse, päris sisse. Oota, mis iitema mõtles? Ei, ta ütles, et seisate kõrvuti, naeratate, vaatate sinna otse selle aparaadi poole, mitte sisse, poole. Ja siis ütlete selle jõulutervituse. Aga algame siis ju. Jõuluterviduste edasi andmine virtuaalselt. Nii, meie tervitame kõiki sõpru, kes meid ära tunnevad, kes meil on külas käinud, kes meid armsaks peavad, kes meid armsaks ei pea, kes meid, ma ei teagi, kes on kursis olnud meiega meie tegemise ja kõigile teistele ka. Ja kes on meiega olnud nalja ja nippi teinud terve aasta läbi ja... Järgnevad aastat ka! Häid jõule! Lähme nüüd ära! Mõmmin! Asin sees on siis nüüd see vähe? Ära mine sinna sisse!